Mamá, mamá, Andresito tiene igualito al Yes Yes, le dice. En serio, nena, es chiquitito, no salado. Ah, este tipo, oh, la y cuñado, eh. La y chicaro, eh. La y Eh, chica, echado, eh. Cuñado. Pero, oñekaraimbaite la tipo. Oñekaraicha. Eh, o oñekaraimbaite la jovápe ha péa tu heta la jovápe. Eh. Eh. Ocalcula ojagarra peteĩ la imba'akaja ha hasẽvaipa veneno. Eh. Ohendu la hembireko la mba'akaja hasẽvaipa. Mba'e piko viejo la ejapóva la mba'akaja he'i. Ko añememby ajuvy aína porque eh, che ka'imbaite che rógape he'i. Osẽ he'i la hembireko ejuka voi katu ñande porque avéngo che che ayúdante ombohovypa che. Nde resulta peteĩ karai oho peteĩ ñúre, kavaju ári, tuichaite ka'úre. Tata rejýva. Ha oho hese peteĩ óga ajeno ojepovete. Povete la oĩva. Ha oĩ la kuñakarai ha'eño oiko he'i. Ha upéva katu oporandu la kuñakarai mba'e oipota che karai. Ha ikatúi opyta a veces una noche apenaitéma oha he'i. Ajaprese. No, tranquilo he'i la kuñakarai che la che rupa peteĩne he'i. Anína che. Oivoreíva he'i chupe. Pe nde py otakéta he'i chupe. Nde py otakéta. Ah, bueno he'i chupe. Katu penamba ha'ekuéra oke la ojopy oto. Katu oke la karai ha upéicha he'i osoña la kuñakarai opyvoi lómore. Opyvoi. Ojere chupe la kuñakarai chupe mba'éva chupe. Ah, no asoñando chupe mbyka'i omoinge gol he'i chupe. Ah, bueno he'i chupe. Upéva katu oke jey la karai opa'ã jey lómo mba'e mba'e ojogaña no asoña jey che mbyka'i omoinge tiro libre he'i chupe. Upéva katu oke la kuñakarai ha ojerokua hese oñemby la karai. Ha osẽ he'i chupe la kuñakarai mba'épa he'i chupe. Ainflando ñande pelota segundo tiempo og̃uahẽ he'i chupe. Oho mokõi punto ojahúta oñondive hína. Ha upéi oĩ la yvate ha ojepoi peteĩ púntape. Ha he'i chupe la ótro, Hũsã pila'y he'i chupe, hũsã rembo. Ejei ajepoíta de kúlo.